Үтүө күнүнөн эгечи күйүн бу серге берини көрө жатат студия айтаачы Алексей Лукин. Быйыл Саха литературадан төрүттөөчү, бөлүүк, дирин толкуйдаах поэт, прозаик, фольклорго хомуячы этнограф Алексей Елисеевич Кулаковский төрөбүтө сүз жордан сылынтуулар. Онун бүгүнкү беребит өксөкүлөх өлөксөйгө ананар. Бүгүн Чугас жонун сергетин аяр үлөтүн туунан ире хора кепсетиякпейт. Онна билден турар үбүрөйдөх сылгар туу кандык терехиндер булаларын бесиякпейт. Онун күндү көрөчүлөр бегинин бир час устата бирге болуң. Беги хага сефир гүлөлийбе телефонбут номере 42-39-97. Бу номерге дээңет беги кепсетибитигер кыттыгы кытынчы. Анта билим боларын курдук үтүгөчке кубулуйбут СМС онню барыңарабын, ютубын болгоюн истең. Алексей Кулаковский сахан интеллигенция тыгар сургун ас сахагар суруйбутай. Кулаковский сахан интеллигенция тыгар сургун ас сахагар суруйбутай. Хоруйун билдерге тере 5-5-33 кылгас номерге жизин дегет таягат оны сурен баран ытан кебиягат. Очотугар ким бастыгы септе хоруйыпы көрөчү вкусная шкатулка рецептов сурнал саңа номерин. Итенне кере ателье магазинтан сахалы тыннах бертеахы белеги белек тутуга. Онан ыксан хоруйгутын ытарга тетейин. Онтан күндү көрөчүлөр билеген амма чыгыятынан карбалаах ортос кулатын төрдүс кылаахын үйрөнөчүлөрө Алексей Кулаковский комус тең кохонун ааган хитинерехтире. Айыңат кан аймага ан ядайдыны аяр күнүгер эки ятактагы иесирге кескиллир күнүгер ураңкай жону ортодойдуга олоктур күнүгер. Кокоралак таллак кан күнөстөстак колобороса кахана комус бараксаны комуһундан айбыты о келне таң калабыты о курдуктен бер тимиринен бейлетим сүзү тимиринен сүрүнөтим сүйү тимиринен сыңактатым чикти тимиринен чербестетим Ес тимиринен тыллатым. Ара сомук Аббас саңатынан аблан айттым. Үгү сомук үгетин коонун өмүртен түмнүм. Элбе комук этер тылын эңерен бердим. Басқа бастағы мұң сора бұргу. Бағытын нарар болағына. Бұамыр бұт күтін сүрін бұлгута туайар бол. Бұлгута туайар бол. Икке тақтағы, әрей бұрый абырғы, Иеді тәл күліген, әңселі бүт көксіл, әмті әтер бол. Әмті әтер бол. Саға ұран қайын, сана онна абырғы, Салтыннарар күліген, тұрпылы бүт санатын, Саатата саңарар бол. Саатата саңарар бол. Көрөчүлөрү Карбалаах ортос колотун төрдүс кылаахын үйрөнөчүлөрү Алексей Кулаковский комустен кохонун ааган хитинердилер салаячы сахатылын онна литературатын учуутала Валентина Семеновна Кривошапкина. Да, Валентина Семеновна үтөө күнүнөн нааши кохону ихиттебит. Онна же бу опсайынан Кулаковский аймтын үйрөтүүгө же токсоналаакмы? Үтөө күнүнөн күндү телевизорунан көрөчүлөр. Мен отуттан тасысыл Иетыл илгетигер оғылыру үйретебін, ұхыябын, ол тұхары, аяр тұл ағата, ұлу ұқсы күлек айымнеларын үйретерік күнім меқа жолық күн. Ол күрдің мен ұқсы күлек қоғынырынан, сақа тұлын, алыптақ тұлынан оғылыру өтуеге, кереге ұхыяр, болахан эпитнестек лелекпин. Оғылар өксікілағы веретер күндерігер, саха болаларынан кен тұтталар. Кені эпит, керес комрос толларын олықтырғар, сөбәхет оңыстыр болақтырына, бұмен ұшудал бұхытынан олақан сетихим дисаныбын. Кені бұ сақан тілген сетер сұрғын ағын баран, бұйыл 10 класс көвернер вернәшілер мәтәлілер, күрджік тағаны. Бұ бігеге бүгінгі күмбітігерділі қайда олар оқтақ бұтын, қайда сайдық тақ бұтын, ұлу кейбет барытын сүбе бұхытынан сұрыян қалар бұтебіттейір. Онан доғыттыр, өксі күлі қайымныларын ағын, үйеретін үтші күтігерттердің ол барыта саға кескілі енегіте болар дейсаны бұн.
Сев Валентина Семеновна не хамахтана вот. Он оттен күнне күрәшле белән салгыл җиттәдән билеһендәре бен ол курдук. Алексей Кулаковская атынан жоқсоған орта осколытын осколытыл жеттір Галина Константиновна Давыдова Российская Федерация Юрегаритин Тойгуна Төрет Культура Ушутала Осколы Музейін үлейді. Мария Владимировна Севцева Саха Республикатин Юрегаритин Тойгуна Сахатылын Литературатын Ушутала Василиса Даниловна Петрова Осколы директоре Онна Юрий Никтополеонович Слепцов Таттылығын Эдер Натуралистар Станцияларын Эбей Юрегтәйін педагога. Он от окунти курящего санатом беги хагаси фиргуле либе телефон мит номер тёр данике оту тагас таухан сетте. Он от тан тута кепсетиге кирияка. Дебо эхеге скулагат Платон Исеевича Юнская атын сюгереттон эхеге брастыгнын Кулаковская атын сюгереттон улахан чиез бачуот ону таханан улахан эпиетнес боллагаде. Дионна эхеге тух үлене хамнахы тагады. Өтекүнінен бу аяртылагата Саха усара литературатын төрттәтчі, сырдататчі, бөліхек, бұлыргі олақчын чехіте, беге бір дойдылақ бұд. Оны саха бүттін сақытылақ, кен тұттар, тұңыз тұттар кейте, өксікулақ өліксей бұл сылға төрәбіте, сүйіс түйден сылынан әгіні қандалибін. Оны кылғастық история бұғын сәгетен сәхерге дәққа. Түгінші тағы сүйіс сүйбе бесылақа Онта дикки хыл болан мана тыгынча тогосу сүрбәтте аллаха. Саха серен кин сетерилах комитеты, онна савнорком урак тахараллар, Максима Мосабилибат таханнах, онна этиллер туақтян таатта луғығар, бир нехелек осколатыгар бұл өксекулағатын негері геден. Ол гынам хомойо қиын ол туал батаға, оттан жыл қонығы улары бұта, раханы түхі тақсы, өксекулағы сәаты хүті-хүті мекөрей бітә, Чонтон, тоған, түгінші тоғысыз тоған екі ғылаққа, бігігі директор біт, Пенегин Алексей Павловичтен бар әті директор біт, кені сүйірін көтін, онына болан сүйірін көтін, онына бұл бастықы президент біт Михаил Ефимович Николаев туақтен, бұл таты жоқсоғын осқолатығыр, өксікілі ағатын сүйірге ұғырақ тағар біттір. Ол сыл болан, ол сыл музей тірілі біті, жауыны кілгастық Онна беги ол тәрбие бүтігер саамай көмілісбет үте жанр бұтын ақтабыт қолавыра Егорович Алексеева историк доктор. Оны күтті бұл таты ұғын райком секретарінің олар бұт Георгий Михайлович Артемьев. Мен білер біне әс құлай сүрді әлбе бұра егіл өлетер деба алысты. Жақсаған жақшы дағаны ұлы жан ұрлығын өз кәбет, ұрлығын өз кәбет дойдыта. Оны бігі кен тұтап рексікулай ғылексуя алампа, ойнула құй баң күрді құлақан жан бігі түрәбіттерінен. Оның бігі бұ жомбудың үйетітәрі, кәнчәрі чапытгар тердәрі, ұтық тіртігіна дейін бұрайығы үлетәбіт. Бұ бұрайық біз үнінен қығынар сайынары үнігі сылағыр үлелер, қырайы үйретер экспедициялы тәрібет, оғылар бұдығар, ұшталар бұдығар арасы тәрәхінері тәрібет қолыбыр бүгін әксікулақ үбілеуінен ұсқылы бұдығар үлінен әрдәғі аңқылас оғыларғар ұсыран жүхүй бола тұрар, ол күрдің арасы тәрәхінері ұтабыд. Беге кен тұттабыд бұл ойнула құйбан, оның әксікулақ үліксей сыжанларын күтті себәсті әрбітінен. Бұл ойнула құйбан сиеннері, ойнула құйбан біреметін қас сылайы осқола бастың өпісінегер біремет тұттабыдтыра бұйыл оны сылын бұтолла. Етігірдің отынна олықты ұс бұқа победес бұқаана аттық бұнсеп, кендер әме бұл өксікулек атын сүгіоқ бұтыттен әме біреме тұттараллар. Да, Василиса Дегенлеріна. Бір саңа қайысқанан 2-тігінші 15 сыл бүтетігер бігі агропрофилированы школа статуын ұл бұпыт. Бұл статуы олар бұтығар барыс өбелігін, өбітін сана бұтын қолбон, өксікулек өлексөй Саха интеллигенциятер сұруғар олығыран концепция құрып бұд. Онына жәкемсіке әмет үлелең қамсан олыра бұд. Манна бігі сүрін 2 қайысқаға үлеліне ұйтанырай бет, сирек күтті үлеліңе. Олада бігі қырмовой базаға үлелі бет, онына ұрқыттан бар ғылғы бұд базатығар олығына өссе бі үлелері ұйтықтақ бұд. Бұл өксекулі-өлексөй интеллигенция сұруғар чақчыта дағаны біліңе кен балысқандық сайтыла қамегер. Тоқ бар әтергеділі жекерген экономикатын, бизнесін, предпринимательствіні, онына біліңе кенге оғы өтчат атағыр тіліктәк боларығар. Тоқ барсы табылдарын бартын сайынларан,
олоққа тәңнек қамсырығар самай сөптөк сөбеппит онна биха жақчада даганы ыян бербите биттемит бигетик санамыт онун үлелен кымсаналарыбыт мен ақтан харымета быйылгы хыллаққа биге бырагылан турар онга бағынаны олоқтақ администрация быт ыскыпыка тата улуун муниципалитета үлелек болу кийне өрөк управленияда тыкаасытун управленияда лескос рес боламыт ити кластерни үлөтүмүгер биги итини оолорбутун кытта тутуу бригадете теремит он уолуна наха чүдүкүлелээде онна үлелен бараннар биги оолор түмүктөрүн үлөтүмүгүн көрдүлөр манна мен өссө актан акын баарабын ягыска Сюннюнен бияка научный руководитель нан Румянцев Афанасий Владимирович кун леспите сирекатулелирге иниганан бо почваттан сагалан рапс авиес анализтерин оран он хайдах инер айлка күнүттен жылдан хайдах үмүттерин ону анализтан көрөмүз билген ону лелихам сиһинчебутсе итигирдик онна иникат жордон булан элбек онна сүйүш жордон салыгар терехим битин кытта сагалан онук камын үлеле камсы жабыт. Ата Юрий элемент успа бар эгелер деп айтты. Бере. Сен бир эгем боло барасан ден. Бир биле бик курдук билинге кемге сиддагы лох бут виртуалны лох окуп булды. Ол эм бу проект бут оглоро тегаратын наран эбиге көстүрүм үйрөтөн. Сата болдурум үйрөтөн. Ну тахнан элбах ханга токтору кайыт. Осаны икке кайсыкынан камсы бут. Амбасты кайсыка бут Юнанский станция базатыр тега таксан эбиге бултуру көстүрүп берди бит. Анан ол сүнүнөн үгүс бубут терехинер кылдылар. Мунка, куюр, анна мусанынан септеген. Экис кайсыканан болор нучалы тах образовательное путешествие. Амастынан уставыт Польс холода ден экспедиция Казахстанга Алтайга балыктаган. Монголия ен биркучи фестивалга кеттен келди. Бу проект бут эптин курдук сатыбылла болуп көрөтөр. Аннан нучен өргүнүн кетте турулган. Сәп, әйеке мұқтанауын, бүйін кәлін бияқы жұтта ұқытығыр. Оның некетін дағаны бұл жоқсауын ортоскуалада, бұл кенчәрі чаты үші дағыны үрдікке үтіуға күнатты ұғыя тұру дейін әрелі қалымын. Күнді күрәшілер бейі білейін күлгіз реклама тұқты ұғыд. В тот день... Когда племя добрых богов сотворяло подлунный мир, в тот день, когда нас, двуногих, они выпускали на землю жить, в тот день, когда нас, якутов, они поселили среди земли. В тот день это племя добрых богов сотворило подарок нам, голосистый, милый, сердце хамус. Дрожащим пружинистым язычком, железкой звенящей, словно струны, на 100 разнообразных ладов. Будут бурные игры, будут звонкие песни, там же грища ловких, состязания сильных, смелых, быстрых и метких. Свой черед состоится, вот тогда-то твоя забота. Звучным голосом и напевом эти грища приукрасить, эти празднества делать ярче, песни звонче, танцы живее. Анатолий Гегагас эфир кечуген бу Сергей Берини көрөт. Бүгүн беги Алексей Кулаковский төрөбүтө сүз Жордан сылыгар берибиден аныбыт. Онатым ысымыз оңибин эсе түгөл катылыбын итибин болгон истең. Алексей Кулаковский саган интеллигенциятыгар сургун ассаагар суруйбутай. Құрыын білер бұл лақытына бейін бес 33 қылғыз немерге жизнеден барын тәйін барын ұтан кәбейін. Өшетігір бастығы сөпте құрыын бі кейік айлақ бұл онына беге әрілләк партнердарды бұтыттан вкусная шкатулка рецептов ханға сұрналын етеніне кәрі ателия мағығынтан сақалы тыннақ бәртәға біләғы тұту қотаунан ұқсан құрыын ұтарға тетейін. Онтан әтелер ұтығыл ұтшыта түрі тұл түріға дейін. Онуға дебірін ұлжыттарбын білейін әрі Раиса Риасовна Кулаковская
Эксекуляция Российской Федерации культуры тен итюля хулихете. Догордуху мусуоин бачуттар директоре. Этене Степан Степанович Ахлопков, эксекуляр хос сене. Сахар Республика тен культуры тен тойгуна, догордуху мусуой директоре. Дену, Раиса Ириасана Таитых помбаграбын. Дебу, Риас Алексеевич, эн иягын кытта, кайдах кахын сиспиттере? Я бүгүн кыжыктаны үрүдөкүн. Эхебит мине хем төрөбит эхем. Макадары пеян дагына үтгайы окурдукун. Сүйүстүдөн сахан толду. Онно бучуй батерем боло турардан үрөбит. Онно бихи хевит өтө билбечем болдук ди. Эми жон кепсенинен агамыт, агабыт небит этеринен хүрдөк агаяк отон туктары үйдөн бебит өтө тутан халлакпыт. Ол тутан халлыпыт да бахы бадыя кылдык. Хидини бүтүн үтүн бихине бит Татьяна Паповна. Каллар бүтэ диэт апына рака хамуна хок бува. Ага мэрэдэ аттын туага тэрэдэ ахтын бес бирге тэрэвэтэ хоба соотан каллар. Агатын итүлүгэр касэму ондан сылдыры сылдыры гэркэнэ дилдэр. Сымыянан бұруйдулдар. Ону баратын тулуян, ону баратын кіне итүлүгэр бурканы, итүлүгэр тылы тымныны ахан кэдбікі. Онна хамай эрэлдэк доғыро бихине бирэдэ Татьяна Паповна. Онна бетин түбүктэк үретин бүгэр бихи жомутун да жодактар. Билеме хубудук каракыр көрө кадылы. Агам дес бир кетире биттер тоо соготан калдык. Ол икки бир кетире бите ушталдары бит. Отан икки баракта бакыргыттар Лариса, онна рай ден улатан баран ишей байкатын жом болен хен өлөктө биттер. Онянан кайда кара он ханда такына кихи бүхүтүнөн бу ажахаддах сиди улахан өнүрүк жылнан агам ах табыты онун кини эти өктөкүлактары уюрун ухаппыт онна агатын тугар үйөтүн тугары сана она оксуху ортото хиджибит герой диханын кини кайтса ону тулуйбытай Хайта хауны кине аспытай дени билин токуйда токуйдан ки хатан тох тын тобу бакурдук. Аха. Диктиде ден бар булыр булыр гыттан бу Кулаковская оголорун Кулаковская бигите дикти болуды. Онны жонетлере ытыктан манылан бу даже этергел бу күнсериттен барларга баратын бир амада ден аласка алганлар кистебиттери. Бу Аласка билин отон биге жомму сергеби теми онны хаталдар агабыт небет ите аңыла гыйбан өктөкүлөгү те бирге төрөбүт кихи кени оолора баһлай терапиен көмүс уңоктара бул баккара то памятни бүхүтүн айта оолора турур буттара Роман Кулаковский ди онна тон өктөкүлөгүн бес оота хитин туох диякка хөбүй Дмитрий Кононович биги арыды улатын эрдак бытына тула папы кэнна, конечно. Амада гавар бутын тахар бута агабын, онны биги ага соғыну, биги ага сыбыт. Онны эппите бу юну уңақтарын тергіт ёққан ады дейін. Оты хитинге болан биги қаған да атақ бұты ұқпат еті бит. Ағабыт онны бигіне көңілләбет еті. Көжікті тоғы да көңілді өй. Кені туақ бар ере мұңа, сора бүтін ет онны хыттаға. Отуатын эргитиен, онна этерге дылы ханын да бағар бұтағы болу. Онна ойнула ғойдбан памятнега, кихи қарығыер памятнен ор бұттар ебіт. Ол памятнен хұруқтақ, оны бігегі бұлтын келін білбіп біте. Оны ағам әппіте, бары таққан тұрдақ па ағам әппіте. Дементір көрінші әтер, че памятнектен ору манна дейір. Оны ағам әтер, Хок кени мин тагыстакны би доңрарын ди. Оны бала оңнар этер. Эн төрө төрөнсө, оңжо төрө оңлы батты ди. Я кени оны эме хадара үшөй батты ди, окай батты. Баһарын кеш биттен бары күлемит хырдаңнар хырсан тисти бит. Ага мерде оны бете домнакта бу пылах, манан рай хатара булу, манан Иесу хатара булу, манан кона хатара булу ден. Мени туктары уяттан бербите. Онтон жети Людмила Рясовна турулахан этиң хидда ачуга билген памятник оолорго тустуунан тоох оңолдан турар мрамор тастан беле онун жон доктур онун этерге дылыртын үчүгө болду ади
Он от бирингси тереко ходро ханада диханыбын кенине каз ынак каз ат сылгы келен алынан барбакына күрөлән кахалан кайдар итинни улахан бачотта жан бу онюла ой бан кулубур татыр ён магнаго кулубата ол хата серен төрү достойна оңролдорго биге те багалахбыт. Бесе риясаната бибилин бу бирин хаклыпын ичеп бир кепсе бир огас кана. Я огас бар ни бу кана ролдор. Бихага бу планы учутал эте. Оны ол учутала кини үйөтөн тохуру сапарбардай да бута. Бата хайти бута бета бета ха учутал эте. Икки убая учуталлар. Иненен бигини бар бута учутал оңор бута бесе оны. Оны биге учуталлар бут. Учутал династията 200-тен тақа ұстата. Буалан бігіні учитетскі династия дейін. Оны бағылғынан ату сирасы бұғы ана бұттара. Оты ату сирасы бұш болланы ағатын туғынан өксіхуля олы дей кі кінгені тағаттар бұта. Оты бігі егерген ұтағамы бір ұтықтыр, маңы кіхебет, кені хата батаға оқ, кені бәккілдір, кені ұлақан организаттар, кені ұлақан үлігет әте, кені күрі кене рөхөт әте, оғу қаджет әте. Жоғыл кейбет бұл ағатын тұғынан хұрыян қалбыда үрді ағы шүгей. Оның ағы қабағылағы, ирәс әсігі күрі қабағылағы жоғын етекінің әттен бұлан ағы ағалылар. Кәп сәбедәк бұна дағыны. Ағам болланы бейгіні ағатыттан арбытаға. Қайдара тұғын тұғыры, ол орбыт ұлығын бұлағын тұғыры әйәбет бейгіні сапарбаждайды хүйдер күрдік. Кәнебеттек керетен бейгі тұғыры үйреті хүйдер күрдік. Эте диханы бун, ебит те диханы бун. Окурду кини эхем коханнан бири тоқтан кирер бити, ошкола кирер бити нойзис үйретер эте. Оны эхем кохана диебет. Бурус бу нахачо кохан маны үйретер атти. Ол буддук дин. Семенчи ол келлингне, леппингне, натангнан, татангнан, народна ошколага келле. Онна үйлө олыңыр бутыга, доғыра олығой бутыга. Куттану куттану куйттурут кынна, сирене херене селлерит кынна. Ичи кирді көрдергі көхінді де. Оны болланы мейзі қуаны үші өбілі әбәт етін. Тұлы-тұлы да қайтыр ғырақан көрді онына. Атуа ғобрастан көремет. Әс атуа сонна ғоқтан баран, де құттыны-құттыны туы көйтірің нұтыру аға, де құтты ғаны өн бұхыға. Жоны перуеге бейге өрмепті. Сәп, еті бейір. Бірі мемет олаққыра. Бұтылған кәпсет өзірі? Етінді, әтір болаққа бұрдық өксі күләқ өмікәңі сетті тәжі бұд әпті. Ол білдір. Оны болға мен қайда қынғын әтейде. Өксі күләқ шүй сүрбе бес ағар томторғы өмікәңі бейгені өбіліне еғіқін ғырдылар. Аймақтары үтшіттарын. Тұғыққа сәрге тұруы бұл сәрігер. Жағайда ұлғақын тұрайын ол бұл тұры, мүкәттір. Ондан тұқтың ғаш өтті жәңгіл бөппін. Оқыр үйбітігер болағына кеме Винкуров Василийінің кенті үшчен. Кейінім біз себетім, табағат әбет, сүйбәттің тақал табағат тағыт. Бұл түшіт тұқтың жағайда мас ұға дегеттер кей бар, жайлыққа кепсен. Оны барын көрек қойып, экспедиция қойып, тендербі сүрекпен өргөдән кәбейен. Бұл осылы бұғанына ет еқті езді бұл. Оны бағы яқынлағады, әкке қасынлағады, осылы аспыдың кәндетті. Оны әкке қала аспыдың кәндетті. Бұл үстігілі суыма бұл тұрар. Оны жа экспедиция тәрінен мет манына айынаты бұл. Бастығы хыры бұтығар нар атанан. Лайығара атана хартты бұл. Доқтан жақайда тайын қалақ дойды болады. Бартың көрін үстөретін көрін ең ғынан, енді бартың кәпсән, пісән айынаты бұл. Икі сірі бұтығар болдағына үшігей апыға, үшітағы халай ашыты. Амосов Семен өшкем өтінен тұркет қана артты бұл. Икі сірі бұтығар, ол жағын күхіні көрді. Оның мәрі оғына 15 құнды бұл тұркет қана. Ол хыры бұтығар деп өксігілі ауысу болсын жабылды бұл. Доқтыра қызымеш үйінен берістілі әрге үшірақ қайыдан бары бұл. Олымны табағаттар бағалары бұл. Аллара кендер аян бердіңдер. Өксігілі ауысу болсын бұл тұрады дейін. Оны әтті оны үсті оғын үсілді қылдардағы қайы көтір әжі бұлттары бұл. Бағар осы бұлтынан нығар туғыр қалдыр бұл дейіндер. Сұрық туғ, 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 ту
көтөрөһө жылтырып, онтулары судан калды. Оны бит емиддети каттан сөктөн туруран келибит, буну тиндайты көстүрүн курдук. Ычаттарын бу эхебис улуяндан эхебиттен сурук таасык кылган. Бухан бара тинде дөбүндүк. Кандай сүппек? Эсе бара ханалакын дегенде. Эсе мен осенен алтыда арттым. Онтон түйөдүгөр нарысы көлө кана. Ол бидде тынартып, бидде таке кынартып, бидде үһе кырты бит бидде наша тырты бит 15 күн бу. Жонно же кытана хаян. Бүгүн да сүгүллү хаядыры уңгурду канада, үрөктүрөт уру канада. Деки ке уяна кытананы билдирет. Ол же баранга алык настрой дагы бит билген. Бу балай буна ним бир буланды же жабыт. Сепара. Буй бара. Ага. Сепа Степанович боянгары нехе ситихилери багырабыт. Онотон Раиса Риясовна нехе секретанын дробуяны угуниене кытанын. Дробуяны. Күндү көрөчүлөр биге билген өсө бир кылгас рекламага токтоп, онтон көрсөк бит бигиннин бирге болуп. The day when the tribe of great gods was creating this undermoon world. The day when we to legged were led to live on earth. The day that we the Yakuts were led to live on earth. The day the tribe of great gods created a gift for us and full and precious dwarf earth. Who is a shivering tongue? Who is a iron stick ringing like a string, making 100 various sounds? The Comus. Melodious memory of different tribes. We sent to Comus with wonderful songs of different tribes. We bless the Comus. We bless and twitter of various birds. We let into it. Саха уран кайсаргытын салайда гана тумуй ыгы толарытар делей ыгы тенитер эбир ыгы элбетер эгерделер күннерегер лын кунас төс кунан ыраларын уллуктан кон кунас ыгынан канарын коллатар кегат Дәсе курды күндү көрөчүлөр, Карбалак орто школатын төрдүс кылаган үйрөнөчүлөрү. Бүгүн биягы Кулаковский Комус деген коонун үз тилинен агын хетендердилер. Салаячы Валентина Степановна Кривошапкина сахатылын онна литературатын учутала. Ата бии бири битин салгыбыт онна сөтөгүлө сымы сонюгун катылы эмете ыты мандык ден. Сахан интеллигенция тыгар Кулаковская сахан интеллигенция тыгар сургун кассагыгар сурубутай. Септе коригутун 5533 кылгас номерге жизинден баран ыытын кыйлах беги партнёрдар бытыттан вкусная шкатулка рецептов саңа сурнал номерин онна улланы кере ателье магазинта сахалы тынах белага тутуга. Анан ыксан коридор гытын ытарга кетейин. Салгы ылжыттардын билигиндери бен ол курдук Кутугулу Илин федеральный университет ийинен Кулаковский институте улуу кибитатын үтүтүге үгүсөрүттөх үлени ыытар. Дебутуна бияга кепси келле институт директору Өксөкүлөх Сиене, доцент филологическая наука кандидата Саха СССР культуратын үтүлөх үлэхите. Таттылуун онна амман хелегин бачотта улуктоого Саха Республикатын наукаларын академиятын бачотта академига Людмила Риясовна Кулаковская. Онна Саха Республикатын кадр политикатын государственный муниципальный службатын департаментын салаячы Андрей Андреевич Мартынов. Үтөкүнө. Үтөкүнө да. Да, кыдык Людмила Риясовна, бу эгерде эти Кулаковская улуу кигине үтүтүгө кыдык үгүсөрүттө кулегитер, же бу кас кайыс кандан кайда быгылактык үлегитилер. Тойти биле үле баргыты боллан ан бастан төрдө төрөт эден тугат эден. Агым мудай дуттан барын инине тогоны сыллакка мигин гранлан эгер үлле хеңет деп. Мен он нине документтер рахмыри кымы яратым кимеме архивтар гөле лиретим документ кымы саратым материал кымы саратым турка ханам ден биле санан көрөн нуктукулакка ханан тибеп дүгөбеп боллага ди. Ол эм болланы кайра жоңго бери аякпын кими хада кимеле аякпын дем бе.
он там был на гамал день ранул не пить, а какая роль сехан там был кандиан, он это амудайга, он умо энергетер дете, ментал стах, но он ким алампа тахсилик коханнарон он был он тахат тарад дете, а это из улахан сорого бирам барам будой дутам бар бутон тукатан албле улили дербалла. Дегенен кихе будой дуган аладен туга битиде, сахарам бротта биле натаққа. Ес түлі келері бітін бұдай дуға. Ен естәқін енағын негер, ен естәқін ехіне бәйне негер, ен естәқін түрі бұдай дуғар, ен естәқін ұшталарғар, ен естәқін өрімі дос қолаға. Жынан бітін үйте ескін түлі бұдай дуға келері бекін. Денті толқы датым. Ағамдағыны не дейреті ехі бұдай дуға ескетін түлі келіғаттен кехі бұдай дуға дейін. Онжо ке сахарам баран ону толқы дура кенгейре біт. Онан чемін ти еспін түлі үйдер кехі болар мұхытын түнділі үйдер болам дей. Білден тұрар өксі күлі ақа тақсы бұт литератураны амбастан бен барын үйрет әлді бұтым ол дәнетті. Онны білі хебеске бұласығын өксі күлі ақа бәрі барты үліңдуу, күхудуу ден әрі ұқсығы болар әті. Республика интеллигенцията үксе, өтін өксі күлі ақа өйір оғыным барын бұл партия үлігіттері идеологическа қайдеке қамсырдағын, оны ме партия түгін линиетін тұтуар, тұтуғынныра қатыр жүндір бар болдықтыры де. Олар ол тақсаннар де, қол бір күрғардақ бітіне тақсан Канаевтен кеге тақсан чешмаққа кенеге бітін ол ұмап бұттыр өксі күлі әкенегетін. Ол оны үртігеннер қол бір бі ағабытығар бі жұмытығар балдыр еті. Вот, онан оқылы бір ол кенені атын үлелерін, қаннық науқа, қаннық суол ес қалдыр бұтын, кенеке кеге бұғытынан қайдағын, кене бұл үлелер түрі өте туыға біте ден ұлақын үлелер ұлақтар еді. Онтан ол онны үлелеге қабары бітті, ханам барамын біле тақсы бұт кенегелерін арай көл бүтім. Арай кенегелері бүтін үйте, кене бар ұрық капистарттан. Қас бидді тақсы ұлыр көпеттен әріп ол баққа, қас бидді тағары барата бейбейлерден де олған атылығылары біт. Қаны керед актер келер, ол күнді құлы бір бартын тұлын өңілері та негер, өнегінен кәнекенен тіхетті онықсыз тағары, лақ тағары көксі көлі құлықсы үрғата құханы. Кейі білбәк күні бапше ұларян қалды. Ол үйін аңбастан туықтығаны Туақ бар нөшіні өлелерін ең баратын, әме идеологияға сөпті бөлінерін, тұлын үхін ұларыттан, идеятын ұларыттан. Кепсер өттін кепсе әбәкке, кепсен еқті ағытын баратын көйі барыта, қайы кемегер ұттын өйдіңір болды. Онын өксі күлі аға түрі таңаттан тағары қабар әбет, онына бір канонической текст бар болынна деп еттін. Толқыға келеміт, әте университетке институт ағылы бұты. Тұншы 910 жылдаққа. Онына білден тұрыр мені кім Евгения Саевнаған ал бақын мақталлақпын. Бәйімді соғын қалбытым. Оны туақтен құры бұдеті. Мен болланы біле преподаватель болламды. Оны көрді хүл сүрейдім. Сағырдым ден, онын лексия ағарбын бағалысты тоқтыт ден. Ән қыққынан ол ден, мен оларын әрімін өксі күләқті өн өлелеметейден. Заявлені құрой бұл бар кейім. Создайте институт Кулаковского, это моя давнишня мечта ден. Үрен тағарды. Ол құрығын әдес мен тұтақ дебін кеннеке музейгі берем. Ұлған кей ұлғандық бұғарар болады. Ол бұғы қыралар үлі бітін әреде ғана қаты жәрдіңір генлерін тетті кен көрілік жәнратынны көрілдірді. Бәпшет жәрдіңірдің жүрдәйін хоғатшы бін, оны өйттен ұйылатшы бін. Ені ғана мұды ол институт тәрілін бұ конкретіне академическа тағарыға дәнділі жәрді бұд. Білігім болланды, білер құдығанды дүгі бүтін түгі Севеске, бұй Россияға кризис бә болдыға. Оның болланды бігі дағына университеті ол Әме кризистен бігі метар қарылынақ бітті. Оның құлы бір институт болланы ағаяқ кейілдәк, тұқы болынатын жүндір білі. Өксі күлі ағын құриятшыре болбатақ. Кені үйірбе әтті науқын ұлықта бұл кейі. Әнегінен құлы бір үйірбе әтті науқаға ғұруппалар тәрілдіктір әқтіреді. Ол тәрелленнер кен өлелерінде бартынылыдан, комментарийдан, технологический анализ оңырон, тарихтағы тіпет, оны че ол біле кетәйбіп болады қаған қатшыланар бұтын ден.
Ата бүгінде институт Кулаковская ергемтеті ден ұлқан бір бұрай егілі өлдерді. Оныңға бұл Степан Степанович етінде мен бұғатшыл өлі әжан. Андрей Андреевич бұрыстығын. Дәнна тұхан алақы мен бағасты. Ата бүгі екі түхінші 12 ғылттан Людмила Риясовналын бұлсан өлі әлі білі обществаттан ағалан. Ол кәмінге сақ интеллигенция тігір сұлы күйісілі тол бұта, но Людмила Риясовна лын бігі бірайы көңірамыд ұлыс бұға кәрген, жон сәргені бұтырғыттары көссен, кәпсеттен, алтыған, әлбәк өй сана алтығыта бол бұта. Ол чәртетінен бұл өксікілі әргімтеті дейін бірайығы бігі республика елдарханы онына правительство жағалта төйен үлеретін әребет. Қолы бұр білігін өксікілі өксігі хүйістердің сылығар республика елдарханы Егорафынаш Борисептері бет қамығы еті үлелі олырар. Бәғаға правительство председателі Евгений Алексеевич Чекем үйін яқып бұта. Онтан болағаны қолы бұр историян әттіқі өксікілі бұл сақа интеллигенциятігерден ұрығын бігі республика бұт Салаячты Егорафынаш Борисеп халаячылар ағықтақтыр дейін. Кейінлер бәйлерін үлелерігер туған ұқтақтыр дейін. Ирде білі тұрор бұта, ол күрдің білігін бігі оны көрімміт бұй әдер салаячылар өксікілің бігі сақа бөлі үйегін ұлу кейтін үлетігер олағығар, жағығығар тәңнен оның көй бұтын, олақ бұтын, жағық бұтын үлебетін, жоны көтір үлебетін, оның салаяттаран үлелігі Оннан аға шөйдік бұл үтчет министерствата, культура министерствата, үйрек министерствата, әдер халаячылары кейден үлелі әнерелілер. Ол күрдік бұл өксекілі әргімтетігер бігі бұлырын бүлі бәлі құлыстарын кәріп біппіт. Оны Людмила Риясовна әтерін күрдік ұлысқа жоңға сәргеға тұйғаты деққан аға шөйдік ұлын алылар. Ол үйім болдағаны оны өлеліктерін бағаралылар, қолы ұр нүрбалар, үйе бүлілер, өксекілі құлыптарын тәрген өлелетен әрелілер. Бұл республиканскай қамсағын бол ұқтақ, бігі юридийскай сирейденен әребіт, әпшестіне күрдік, ұлақан ғыран ұлы бұт, он кай бұттан болдағаны ұлыстары кері еқпіт, білігін онына күттіғықтары әдер салаятшылар, әдер лидердар, әдер ұчуанайдар, онына ұтчаттар әме. Онына болдағына білігін бұлан бұғытынан бұл әдер нәхелек бағалықтар әме күттіған әрелілер. Кейінлерге әме аналлақ бұл таттыға сайын форумын ұрғақтақ бұт. Онына болдағына бұл арастыр қамсағындар болаларығар барыларығар қолауыр ағалар сиестері де болуын, экологтар сиестері де болуын, ғылғығыттар де мұстар олар олар. Онына барытығыр Кулаковска үйерағын Кулаковска үйлеттін жүлліғәрі, тарғатары онына кепсет әрі кіна бұд. Ол күрдік өксекулақ бұл Людмила Риясовна әппетін күрдік тұспа бір әріқайысқанын үйлелі бөліхуек онына чинчи әтчі бұғытынан бігі көрәбіт. Оның болдағына бас көстіңдер бұд бігі қэксперт бұғытынан бұ үлеліктері әргімте бітігер, өксікілің әргімте тігер. Онына әдер үтчаттар онына кетсені хектері, осколы қолыры бар, онына бұ сүрін сұғыладен бұ бұрайек үтчат қананар. Үтчат білектіғ, үтчат тарғатықтақ, үтчат үйрендіктақ, үтчат онына олығыр жағыр оны туғаныртақты. Оныттан сүрін, оттан республиканы халайын олығыр салаятшылар, әдер салаятшылар білін әлбәқтер, әдер бағалықтар әлбәқтер, олар дөксікілі құрдық олар ұқтақ бүттен бігі Әдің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 ді
Ага сефирге чүген бу Сергей Береникорогот бүгүн биһиги Алексей Алексеевич Колоковский, Эксекуляр Алексей Сюз, Тюрдан Сылыгар Аналлах Тарайнер туғынан кәпсетті бет. Не бұ туғынан бияғы кәпсей кәлілер туғқандық тарайнер болуын кәпсей кәлілер таты Луға муниципальный район бағылығын сол бұячы Изабелла Александровна Сивцева. Онна таты Луғын Амман әхелегі муниципальный тарайли бағылыға Степан Степанович Соров. Я Степан Степанович тағылыққа туда бұ нәхелегі Чечемақ нәхелегі болды. Чечемаққа де бұ өксекуляқ түрі айтағы де кенел ойдуда. Де білеген бұ нәхелег қайдық бұйлақтық олар орғы. Идеокүннен әнді көрәтшілер,
Kecik üstüden halen rahat tükür. İyi ehliyek bir teritori tükür. Şükürler olsun eti tere bite. Uruk kuta bulur gıta bas tördüz yoksa o nehliye gecendi. Bilim bu Allah'ın manne ehliyekini herige rotor kirer. Kecik suçay diye herge tere bite. Suçay diye dağ bulur gılağ. Dikti doydu. Üstüden energetikalar doydu. Eti uçaydan çoğaz kız ama barı bilir ki ıdıktır bulurgu üyüyen bıytından odağıtlara oyutlara itengatlar kömülbek ve kömülleh etallar. Ol bura kıhık kıhığa intem çoşaytın çoğaz. Tahtana onu batırışka uluğu törütte bit gereken oyu nemiye intem çoğaz kömülleh etar. Ona tan atır bit oyun albakın oyu nemiye te uçayga kömülleh etar. Ona itnik sergi bokka bihege ulu bir dilağ bit törüveti özkabite. Cismaktan 30 kilometre dahilge var. Nehirlik jonu bilgi yüvle dağılı de örek otobülü yaktık, görüştü bit. Okurduk, bevit, nehirlik bir diğer tölbelerinden konsertler buldular. Opsiye 200'ten daha kıttaçı bu konsertlerge ıllata toydu. Ama tahınan nehirlik bir diğer spor hette görünür kürekte hecce bit. İtini tahınan bu yıl sağız sahatların hürütüger terehen olarak hecce bit. Ondan uçaydan Çişmakalı at sürütünü oruk takbın. Öztürküler füstüden sıkılmadım ya. O tahınan bu yıl yübüleyine hıyak çişmakı bular. Manna miye nihilik bir dönü herkete dağıttık dolguya belenmene hıcabıd. Barıgıtın bu tügenden tuhanan besiyin hübe günüger öztürküler yübüleyine hıyak çişmakı ngırabıd. O tahınan o tayın bastık ikiz günlerigar öztürküler lüksü füstüden sahagaran Allah hakmakı onu Dovakka Respublikanskı festival tereyeri hıcabıd. Ondan iti kurdu bihege bu yüvelin ehili dağ elbağ meripriyatiyalarından köşte balanına. Güzel olup kut, köşte yorgu yıllara geçti yüvelin. Vatta. Ata da Izabella Aleksandrovna. Ulus kamiyette olukhan terehen be bulur. Ulus kamiyette oluk üle köşte yorgu ya durar. O kurdu kolavra bihege bu yılgı hılavutun cekergen sılınan beler bipit uluska. Ol cekergen sılın uapsay İyiter üreter tahta EGT'de den nüçalıda kulturun obrazovatini klaster den teriyer tümer sürünür tümsüyü kurduk onur bopput. Ulaqan ol hünnünen de biheqa 10 proyek ülelir uluska, uapsaya. Bidilen terehenlerinden bol batak, barda proyektlerinden sürünlener. 10 proyek bütüttan bidestere saqa sarınlara den attaq proyek. Ulaqan samay ulaqan proyek büt. Ol bu yıl hülbet tüet kihi übüleyne datatın ılıqtaq. Belitektek, ol hübbet üyet ihigerde bir bastın mıt, bir samay sürüm müt öksökülağı ölöksöy bolar. Bu öksökülağı ölöksöyge otton sıllağı bolar, eti 10 proyek bitir bolar, sürün terehenler bit sürünnen, barı öksökülağı ölöksöy tığınınan sen bir kiren taksaktağdır. O kurduk kolu bura bu ağaya konukta ata kırayı veret etçiler bihe kağılır adem bolla. Igor Dimitriyevich Androsov hatından attanına o gınan baran sürün bir seksiye öksökülağı öksöyge ananına kırayı üret etçi bıytından kinine onunla oğulurca çinçeyen üreten hüddağın tireyini üleler bağı giddiler. Ebeter bollanı kolubra mandar usağılara boluqtara. Bu mandar usağıları gar bir seksiye emye sürünnen öksökülağı öksöyge ananar. Onunla bollanı mandar us bu oyun tüylüger hüddağın tireyine oyuları onur buda. Ol oyularıca ırıtı, bölühök tähin öttütten, kulturologiçeske öttütten, semantikatın öttütten, semiotikatın öttütten, bütünlüğü tütten çinçiyide ol onunla mandar usağıları gart boluqtara. Ebeter bollağına de bilgin itikini intelligensiyağa surugar surubot, de bilgin ajas aktualinay detakpina nüçalı ettaqa sir bapuruha. Kolubra biheqa bilgin emye tospa bir onyu bığıtınan bir tattan taqsıbıt Mikhail Mikhailovich Fyodorov den bastakı yuridiske yurak tähine Respublikan tarihi bitkihi atınan emye ağılar boluqtara. Ol onunla buduşi deputat den onyu teriyari jabıt. Ol onyu bütür jeti sirge bihigi ıtçatlar bıt, oğulur bıt. Tuak kanlık de bilin eti Dalnevostochny gektarga eti körüllerin. Ol körüllerin de ol onunla kinler oğuran taharaların onunla teriyek bit. Okurduk olubara ja atın kanlık bağırar iti 10 proyek bütügar öksökülağ öksöy kiren taksıqtağ den. Ol gınan baran jettön sürün beytin beytigar ajas analağ terehinler bağlar. Ol joksoğunu
болуага жоксогон сүрүн нехилегин осполатын сүрүн нахенен онна кулун тутар отут бир күнүгө таатталуугар болууга онна жа агыс 80нен улаккан научный практический ден өксөкүлөг олог бу жиннек крайы үрөтүгө чинчихет бүгүтүнөн научный исследовательский үлөлөр онно таксыктара себеп элбек отоочунай ыңырылдан таксыг республикаттан үлөлөктөрө онна ол игер бигеттен таатталуугар быйыл научный общество ден теренеребит он той бы тоттан булатын оюнскай атынан ден аттаныктак тоспа общество тереллер ол же тааттан таксыбыт онна тааттага билин өли 50 хиджар чинчие огону чинчие үлөгө тардар үлөхеттер барларын түмен онук общество теремит же ол өксөкүлөк өлөксөйганамыт научно практическая конференцияга онно бары түмсен үлөлөктөрө хитигирдип ону таханан оттон сайын улуу сыйгага бүтүн нүйтэ бу өксөкүлөгө өлөксөйгө ананыга этигирдик оттон же хүрдээх киң дивиспит боллагана түмсүү көгүнен көжүүстээг үлени териииди ити кластер демитинендук бирибеттен алырбыт тылбастан Антон, бу билигин үбүлүйдэктерэйне кыдык хагаланнактары ди. Улахан республиканска хамыгы терилен. Улахан республика дүнен улахан хабарнактарэйне рытылдылар. Онун кадже бу өксөкүлө алып сөйтүрөбүтэ сүз жордан сыллак үбүлүйүн улахан брандта терэйне. Улун тутар 16 күнүгөр манна ДК Колоковского болары белемнен үлөтө уже болодур. Онун тонеми белем Ага, бигиттен олог главный режиссёрдар бит, киренлер үлелирге өйдүрөн алырын бартын уран олог билген белем хаҗалар. Ага. Оннотон улустан эми ого ансамбльдара кирехтере, те кохонне тоглор бут кирехтере, эбет онно биги каянданы кыттыны лабыт. Ага. Оннотон мен туга сүйдүм ди бир эти олог проект тугнат. Ага. Те каян күс ана хас булуктакта. Олого бирайга отон бияга болсо нөлөлөбүтө ыратта. Үлөлөтөлөр эти юнат станция бу жоксогон осколата сүрүнлөндөр ыталлар. Ол хүнүнөн кеннер үдө албат экспедицияга сырдан келлер. Онна ол хүнүнөн кеннер билген тохо төмөк төмөгай улаккан терехнер дактер. Сүрүн үлөлөрө төмөк төмөгүнөн кеден ахаллар. Бу билген колун тутарга бияка отон эржон сугуланы булуктак. Онтолар бут бу тоха булчуттар, балыксыттар де түмсүлөргөр олор истеринен ити олаттар бут эми онно кыттан агыктактыр. Спасибо на вечтан нам белек нет. Юбилейный датылар кыттан бе быйыл эржон сугуланы ытты бут нелек бетер. Оннотон бебит неформально да болар эми түмсүлө байлап бул эржондорго. Ким булчуттар де, ким механизатордор де, устар де. Тен абыдын бардын бир түмсүгө түмөмөт быйыл агала конференциялар улуска делегаттар бун таалыбыт. Уже бу күндөргө тахамбыт кыттык таакыт. Эти общественные түмсүлөр би бияка тааттага неформальный деп кырлы те неформальныйдер. Араас түмсүбүт 200 сүбеттен такка. Онтон регистрацияламыта быйыл эти хүлбеттен хүлбе болду. Регистрациялага. Олар бу жол сүлбе регистрациялак бу тарас эти конкурстарга грандарга киселлер. Онтон же ол 200 сүлбе бит бие калык сүрүн күсбүт, культурны терехнер бит, ара сүлбе бит бүтүн нүйт эти түмсүлөрүнөн бар. Ага түмсүй такылы бура нехлиг айы бар. Олар сүрүн ажас камсатар күстер. Ийелер түмсүлөрү, эбелер түмсүлөрү, эдер ийелер түмсүлөрү деген, үччаттар түмсүлөрү деген эти бартанник токтой дагы албатта. Анан спасибо, бет кылгасы бегне хелең тугуна кепсери төк ийелерү кас төлбөнөн. Нелек бит, дагы жас нелек. Балырын тогон бес бүтүн билетен бит, билене бүтүн. Осы хетте үстен тахка ийелерү хетте үстте ки, башне бу хатырлатата олох хана анығылы типтах балуга жетен тутан келер дебит. Онда быйылгы юбилейдах бытынан эме нелек битин келгенер, өрөт адынар баланнар дах бит. Окуду бұл устройство ғылынан бұлырын үдә бәх үлі қамнас бар бұта. Быйыл дағын етуле битин халғыр баланнақ бит. Онда тұн бейгін елек, тэйқа айстыбатын жарттан елек, хүрін дұқуып бұт барса тэйқа айстыбан кейрер. Мен быйыл эме сүйүүтүн аспытына тең кыстатан кайын устата к
күйөх оттон сомсон каалары лене камнаы аттарына оорубут онтон индикете да индик буй биле дагыл биеха индике хайдыга топ төрөттүрү бири демет дах эрелдахты кетебит сеп Степан Степанович Изабел Александрдан бүгүн келен жатабыкы мактанабыт Он оттанкаджик бо юбилейный сюстердан сылынан эгенега делибит. Он оттанкаджик бо жоғын тирэйнэре үрдік тағымнақтык, үрдік юрилэхтык, көрсі оқы татарықы тен эрэнэбит. Күнді көрәчілер білген ысымы сонним түмігін тахарывын иты маннык денетем. Алексей Кулаковскай, саха интеллигенциятыгар сургун қас сахагар сурый бутар иген. Септяға пеппет 35 сахагар, тыгынча 912 сыллаққа. Сөптеу Хоруев Федорова Мария Горнылуғын бәджігістегі тәніпті мегафон абонена 4-5-11 номерден бітер. Беген еқа Марияға бігер әлләк партнердар бұтыптан вкусная шкатулка рецепт абсурнан саңа номерен, етеніне кәрі ателье мағығынтан сақылы тыннақ бұл бәртәғі бәләғі бәләк ұнавыр. Күнді көрәшілер манан бүгін бері бейтен түмік түбіт, бүгін кәпсетейттен туғамы туғалағы өтеуінері еңгелемекке бұлы әрінің қалабын, әтенге сылдың көрсе оқа дере.